TSF ni wngwi B.Ed student rok bai director malnani phaikha, Tribal Welfare Department ni director bai. Tamni bagwi hwnkha khe chwng sai mankha, khnakha bongni khuktwi je tak phano bongni scholarship manya khu. Bongni already verification complete wngjak, institute level tai district level hoite joto bongni complete wng paibaikha, kintu tabuk bongni scholarship rwjakya borok, tai borok wainwi waitham phai thanglaikha, kintu tabuk rwjakya. Hwnkhe bongno thwng tongmani chwng nugwi tongkha, hwnkhe amo belai chaya. Haini bagwino omo protik bosorno borom di khlaio. Tabuk chwng swngnai eba director no bujina nainai, tamni bagwi borok tak phano payment release khlaiya, je 15 jona student, B.Ed student rokni, tai bad baki rokni khe ri paibaikha, tamni bongni bai khe riya, tamni injustice khlai tong, abono chwng director bai kok salainai, kok samani yagulo chwng tamo outcome man, amo chwng sai mannai.